Lero panyanso voice box pamene makhandi a Malawi osiyanasiyana kukambapo nkhani zokhudzana ndi ndale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso utsogoleri otsatira bwino malamulo mosaona nkhope mosaona chipani. Tafuna kubweretseni maganizo a bambo DMD. A DMD akuti sakuchiona chifukwa chimene anthu ena ache akumana kuti apita Mutharika akula ndipo asayimire nawo pa chisankho cha 16 September 2025. Kulankhula kwawo akunena kuti dziko la Malawi palibe lamulo limene limamuletsa munthu amene wafika zaka zoposera 80 zakubadwa kuti asayimire nawo pa upresident. Apita Mutharika ngati akufuna kuima sakuphwanya lamulo lililonse ndipo tiwalole kuti ayime ndipo tiwalole Amalawi akasankhe okha pakati pa munthu wamkulu kapena munthu wachinyamata. Ndi matikili modzi pano panyansa voice box ndipo ti a DMD akuti bwanji makhani imeneyi ndipo akamaliza timati musangochoka mutuze maganizo anu in the comment section below pompano panyansa voice box. Mwasira bwanji Malawi madera osiyanasiyana omwe muli mchigawo chino cha madzulo lero pa 10 ya July 2025 konse komwe muli mwasira bwanji ngati mwasira bwino tiyamika koposa ineso wabwino. Ndifuna ndiyankhulepo makamaka pa nkhani imene anthu siku lililonse usiku ndi usana imene ikukambidwa yokhuza ukulu wapita ya kukalamba kwa APM. Chinthu chimene ndifuna ndiyankhule njoti kodi kukalamba kwa APM ndi APM yekha amene ali wokalamba mdziko la Malawi. Kodi kukalamba kwa APM kukubwera chifukwa kuti APM uyo ndi munthu wandale amene afuna kuima nawo pa chisankho, amene anayimambo mbuyo omonso nalamulira dziko la Malawi nchifukwa kuyankhulira kukalamba kwa APM. Kaya kuti ku Malawi kulibe anthu ena amene ali wokalamba amene akuchita nawo ndale, chifukwa mukapeza kuti pali ma MP ena wokalamba ngati APM koma akumayimirira pa MP. So kodi APM kukalamba kwake kukunenedwa chifukwa kuti iye ndi woti akufuna kuyimira president. Chimene tumudziwe nchoti APM sakuyima mophwanya malamulo. APM akuyimirira mosatira malamulo chifukwa malamulo ameki anangoyika pongo yambira munthu kuti ayimirire po president, koma polekeza pa upresident sadayike. Polekeza pa upresident kuyimira sanayike. Nchifukwa chake APM ali wololedwa kuchita nawo mpikisano chifukwa uwu ndi mpikisano chifukwa choti malamulo sakumutchingira. Malamulo akumuloleza kuti akhoza kuchita nawo mpikisano. Zikhala Malawi kusankha wokalambayo kapena osakalambayo. Ndiye chinthu chimene chikundidabwitsa ineyo kwambiri nchoti kodi anthu amene amapanga malamulo oti ngakhale nkhalamba ili yoti ili 90 years akhoza kuyimira nawo, kodi zofoka za nkhalamba iwo samaziziwa kapena samaziziwa zofoka za nkhalamba samaziziwa pa nthawi imene amapanga malamulo kuti nkhalamba imakhala yofoka zina ndi zina kapena nkhalamba imakhala yoti ilibe nzeru. Iwo samaunikira zimenezo. Kaya madera iwo amene amachokera amene amapanga malamulo nkuti kwawo nkhalamba sanakhale nayo, nkhalamba sakuyidziwa kuti nkhalamba ikakalamba imachita zotani. Amene tikufuna kudziwa kapena amene tikudziwa ndife, amene tikudziwa zofoka za nkhalamba ndife, amene amapanga malamulo zokhuza nkhalamba kuti munthu wakula amakhala zofoka izi sakuzidziwa kapena samazidziwa, koma ifeyo nzomvetsa chisoni kwambiri. Ndipo iwo oto anaona kunena kuti tisachinkhire munthu wachikulire kuchita nawo mpikisano ngati nzika ali ndi ufulu ochita nawo kapena kusachita nawo. Komanso anaona kuti akhoza kuchingira munthu wachikulire amene akhoza kuliphula dziko pamoto pa usogoleri. Pa nthawiyo nkuti dziko silili pabwino, wachikulireyo nkutenga dziko nkuyendesa bwino kuposa anyamata. Ndipo zisanzo tili nazo. Zisanzo zimene tili nazozi pa nthawi imene Peter amalamula kuti dziko linali limene lilili pano. Kodi Peter nthawi imene amalamula anali ali wa 40 years 30 years? Mupeza kuti Peter mmene amalamula mmene amatenga dziko nkuti ali ndi 70 chakuti kale. Kodi nthawi ya Peter ndi pano mmene akulamula anyamata usati wokalambawo zikusiyana bwanji ndi pina.
zikusiyana bwanji ndi Peter, zikusiyana bwanji ndi APM. Mpeza kuti ndikutali kwambiri. Munthawi ya APM kunali zinthu zimene zina zinkayambira mmakwacha, koma panopa zinthu zimene zikuyambira ma 1000. So mukukhoza nokha kuona kuti pakati pa munthu achigulire ndi anyamata pali kusiyana. Zimangokhalapo mphaso ya usogoleri. Nkutheka anyamata amene mukuzimenya nawo pa mtimawo, amene mukulumphalumpha nawo, mukuwaona ngati ali ndi usogoleri pa nthawi yoti pa usogoleri posanafike. Koma atati afike pa usogoleri akhonza kukhala chabe. Akhonza kukhala chabe. Zisanzo zimene mukuziona lerozi. Kunali anthu amene amalumphalumpha kufuna usogoleri. Leo usogoleri unapezeka chikuchitika chani. Ndipo zomvetsa chisoni zoti nyamata ndithu nyamata makamaka awa matupiniwa amene abadwa matupini chakuti ndi amene akukangalika kuyankhula kukhala ngati mwanzeru, kuyankhula za kukalamba kwa Peter kukhala ngati mwanzeru. Nzeru zawo zimenezozo zimene zayika dziko la Malawi pa moto, chifukwa choti zanalo anakangalika kuzitcha kuti iwo anzeru akusatira anyamata. Lero dziko lili pa mavuto chifukwa cha nzeru zimene anali nazo. Dziko lero lino lili kwa IACU. Dziko lili kwa IACU. Amatero. Ndiye chimene muziwe choti Peter ali ndi ufulu wochita nawo mpikisano, APM ali ndi ufulu wochita nawo mpikisano. Zizangoyimira Malawi kuti tisankha wachikulireyi kapena tisankha anyamata. Koma musabwerese inuyo malamulo apakamwa panu pamene malamulo alikiriye. Chimene chikuthandiza kuti mukumenyana nawo malamulo simukulimbana ndi Peter. Mukulimbana ndi malamulo simukulimbana ndi Peter. Chifukwa malamulo omwewo ndi amene anayika kuti wokalamba yakhonza kuchita nawo mpikisano ngati akufuna kuchita nawo mpikisano. So inu mukamalimbana ndi kukalamba kwa Peter dziwani kuti mukulimbana ndi malamulo amene anayikidwa. Manivesa. Komanso chinthu china chimene chimadabwisa choti nkhani yokhuza kukalamba kwa Peter amene akuyilimbikira kwambiri ndi mafolena amene tili kuno koyenda. Kukalamba kwa Peter amene akuyilimbikira kwambiri ndi mafolena amene tili kuno koyenda. Kuti pakati pa ife mafolena tili koyenda ndi anthu amene ali ku Malawi amene akudziwa kukalamba kwa Peter nda. Amene akudziwa kumakalambidwe a Peter kuti Peter wakalamba motere ndi ndani, woti sangagwire ntchito ndi ndani. Mupeza kuti ndi Amalawi amene ali kumudziko chifukwa Peter ayamamuona ndi maso. Koma iweyo ndine forenane timangoona pa zithunzi ma social media anthu akamatumiza za maedit zomunyasisa Peter ncholinga choti zimene mukufuna kapena zimene mukuyankhula zizimashana kuti Peter wakalamba watheratu kutani. Pamene Peter sali mu muyezo umenewo. Pamene Peter sali mu muyezo umenewo. Ndiye ndimafuna ningokuwuzani kunena kuti mukuchedwa ndipo musachitenga kuti mwina ndi chida chimene chikonza kukulowesa ni mboma mchipani chanu chifukwa cha mawu amene woti Peter wakalamba. Peter sanaphwanye malamulo oyimira chisankho, malamulo alikiriye kumulola ngati dzika kuti akhoza kuyimira nawo kuchita nawo mpikisano. Musataye nthawi ndi kulimbana ndi kukalamba kwa Peter. Tatengani nthawi yoti muziunikira chipani chanu kuti chipani chanu chikuchokera kuti kuti chipani chanu chikulowera kuti kuti chipani chanu lero lino chili pati kuti sogolo lake ndi lotani kuti nchoti chili ndi sogolo loti likhonza kulowa mboma pamodzi ndi president wanu. Mukamamuona president wanuyo 2020 ndi lero kuti sakukalamba, mmene amaonekera 2020 ndi lero akuoneka chimodzimodzi. Mukumuona bwanji mukamamuona kapena mulibe experience yomuona munthu zana amene analili ndi lero. Sali tu chimodzimodzi president wanu tamuoneni president wanuyo sali chimodzimodzi mmene analili 2020 ndi pano na Yesu akukalamba. Kaya pamazafika 2030 kuti azayimireso ngati nkotheka ndi moyo chifukwa chachizikira azafunanso kuyima koma sikuti nthawi yazayima ngati kuti ali mtsogoleri kuti afuna kuyima kachiwiri. Koma masiku onse mmene amapangira kutenga nawo mbali chisankho chikafika azakhala ali pati mukamamuona. Azakhala ali pati. Ndiye tasiyani zimenezo taonani sogolo la chipani chanu kumene likulowera komanso ndi president wanu sogolo lake ndi lotani. Basi zimenezo zimene zingakuthandizeni. Munali ndine DMD1 mwakomanonso zikomo kwambiri.